Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Депутатсем халӑхпа ытларах тӗл пулӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫумӗнче ҫынсене тӗрлӗ ыйтупа йышӑнмалли пӳлӗм ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӑван чӗлхене юратасси, ӑна упрасси йӑла-йӗркерен пуҫланать. Ҫакна мала кӑларакан Надежда Варюхина Раҫҫей конкурсӗнче палӑрчӗ. Час-часах хӑвӑртлӑха ӳстеретӗн, хирӗҫ ҫул ҫине тухатӑн пулсан енчӗке ҫӳхететӗн. Кӑҫалтан Раҫҫейре ҫул ҫӳрев правилисене час-час пӑсакансене уголовлӑ майпа явап тыттарма пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Хӗвел предприяти ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Малашнехи тӗллевсемпе ӗҫсене палӑртрӗҫ ларура. Хӗвел предприятие малашне Зоя Санжиева ертсе пырӗ. Вӑл предприятие аталантарас, пирӗн республикӑпа тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлес тӗллевлӗ. 2021 ҫулта Хӗвел электростанцийӗсене хӑпартас ӗҫпе тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. Предприяти ӑсталӑха кӑларакан хатӗрсене Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗлпулура малашне тухӑҫлӑ ӗҫлессине палӑртрӗ. Республикӑра майсем те ҫителӗклӗ. Тӗслӗхрен, Ҫӗнӗ Шупашкар ҫитес вӑхӑтра экономикӑна аталантармалли ятарлӑ лапам пулса тӑрӗ. Ҫакӑ инвестици проекчӗсене илӗртме, ӗҫе тухӑҫлӑ йӗркелеме май парӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ҫумӗнче халӑха тӗрлӗ ыйтупа йышӑнмалли пӳлӗм ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта малашне депутатсем ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене уҫӑмлатма тӑрӑшӗҫ. Пуҫласа халӑха Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов йышӑнчӗ. Пӗрремӗш тӗлпулӑва халӑх йышлӑн пухӑннӑ. Килнисене тӗрлӗ ыйту канӑҫ памасть. Ҫул-йӗр тытӑмӗ, хулана хӑтлӑх кӗртесси, ҫутҫанталӑка упраса хӑварасси тата ытти те. Тӗп хуламӑрта пурӑнакан Алексей Миронова та нумай хутлӑ ҫурт таврашӗнчи ҫула юсасси канӑҫсӑрлантарать. Кашни ҫулах асфальт сийӗ ҫӳхелсе, тӗрлӗ шӑтӑк-путӑкпа пуянланать. Хамӑр пурӑнакан ҫурт таврашӗнче такӑр ҫулпа ҫӳрес килет, тет приема килекен. Арҫын ҫутҫанталӑк илемне те мала кӑларать. Ботанический садра пирӗн чистая вода ҫана пырса тӗрӗслесе карӗҫ. Шывӗ питӗ лайӑх, тутлӑ. Ҫынсам унта хуларан пӗтӗм северо-западнинчен таҫтан та пыраҫ шыв петне. Пурте калаҫ, хӑҫан кунта лестница туса параҫ тесе. Вот ҫавнашкал, ну-ка, пока не пулмаҫҫӗ, пулаймасть никак. Ну, надеемся, пулать пуль тесе. Октябрь уйӑхне 50 ҫул урамра пурӑнакансене вара кил-ҫурт таврашне хӑтлӑх кӗртес ыйту канӑҫ памасть. Ҫак ыйтӑва татса парасса шанаҫҫӗ хула ҫыннисем. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов кашни ыйтӑва тимлӗх уйӑрма шантарчӗ. Малашне кашни депутат халӑха йышӑнса тачӑ ҫыхӑнура пырасса пӗлтерчӗ. Ҫак йышӑну пӳлӗмӗнче кашни депутат пирӗн хӑйӗн избирательсене принимать тума пултарать. Калапӑр, пӗтӗм депутат Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем. Ҫитес йышӑну кунӗсене палӑртсан малашне депутатсем халӑхпа ытларах тӗл пулса кашни ыйтӑва тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Сергей Емельянов. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрут. Ҫӗнӗ ҫул пуҫланчӗ пулин те ҫивӗч ыйту вара канӑҫсӑрлантарма чарӑнмасть. Ирхине ларса кайма ҫук чылай вӑхӑт кӗтмелле тата ытти чӑрмав пирки калаҫаҫҫӗ химик хулара пурӑнакансем. Сӑмса умӗнчех алӑка хупаҫҫӗ, кӗртмеҫҫӗ. Тӗп хулана кайма та, каялла таврӑнма та чӗр нуша. Ӗҫе е кирлӗ вырӑна вӑхӑтра ҫитме иртерех тухмалла, анчах ӗлкӗрӗн-ши? Очень много людей по этому маршруту ездит, а машин или мало, или что-то. 270-й, 220-й очень много подъезжают. Пока мы ждем один 234-й, 4 270. 25 минут сегодня стояла утром. Кӑрлач уйӑхӗнче 204-мӗш маршрутпа нумай вырӑнлӑ автобуссем ҫула тухмалла пулнӑ. Анчах конкурсра ҫӗнтернӗ турттаракан хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫлайман. Ҫакна ятарлӑ комисси те палӑртнӑ. Ҫынсен вара малалла шар курма тивет. Пусть больше пускают автобусов, потому что едем как селедка в бочке. Ну, это реально не дождаться маршрута. 334 маршрут верните нам. А сейчас его отменили, хуже стало? Конечно, хуже и намного. Северо-запад ехать невозможно с Винокурова. Ҫапах та 234-мӗш маршрута кӑмӑллакансем те сахал мар. Автобуспа каймасӑрах унпа каяҫҫӗ. Вӑл меллӗ, час-час ҫӳренине палӑртаҫҫӗ ҫынсем. 101 скорый, ну, я предпочитаю 204. А почему? Ну, удобнее, привыкла к маршрутке. Там большие вроде как автобусы, но просто дело привычки. Мне очень удобно. Я на 234 тоже каждый день езжу. Вот. И, ну, единственное, то, что час пик, это где-то начиная с 4 до 6, вот не залезешь, бывает. Вот. А так все устраивает, ходит часто. Пӗр хуларан тепӗр хулана ҫитес ыйту питӗ ҫивӗч. Вӑл паян кӑна сиксе тухман. Тимӗр утпа ҫӳрекен, паллах, меллӗ ҫитесшӗн. Турттараканӑн вара тупӑш малти вырӑнта. 204-мӗш маршрутпа пӗрлех автобус ҫине 270-мӗш маршрутӑн та куҫмалла пулнӑ. Анчах кунта та турттаракан явапсӑр пулнине палӑртмалла. Хальлӗхе ҫак перевозчиксемех ҫынсене пӗчӗк маршрутсемпе турттарӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра тепӗр конкурс пулать. Вӑл йӗркеллӗ иртсен тепӗр ҫур ҫултан асӑннӑ маршрутсемпе пысӑк тата вӑтам класлӑ автобуссемпе ҫӳрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Сергей Емельянов. Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн пайташӗ Чӑваш Республикин культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Александр Врашкин ҫӗршыв шайӗнчи хӑйне евӗрлӗ Раҫҫей конкурсра хутшӑнса ҫынсем номинацире ҫӗнтернӗ. Тупӑшӑва Александр Николаевич виҫӗ ӗҫ тӑратнӑ. Унта вӑл чӑваш тӗррипе, чӑваш сӑрипе, Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнчи ӗҫсемпе паллаштарнӑ. Сасӑлав кӑрлач уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче вӗҫленнӗ. Сӑн ӳкерчӗксемшӗн вуннӑран пуҫласа 100 балл таран лартма пулнӑ. Интернет-сасӑлавра тӗрӗҫӗн ылтӑн алли ӗҫӗ чи пысӑк балл пухнӑ. Унта фотограф Любовь Вазюкова тӗрӗ ӑстине сӑнланӑ. Ман шутпала вӑл темле ӑшӑ ӳкерчӗк. Эпӗ ӑна хатӗрленӗччӗ питӗ васкаварлӑ. Русь мастеровая пирамидка иртет Пӗтӗм Раҫҫейре конкурс. Любовь Степановна Вазюковна эп калатӑп, вӑл ӗҫлесе ларать те, эп калатӑп, Любовь Степановна, сире ӑнӑҫу сунатӑп тесе чупас тесе. А вӑл ҫавӑн пек пӑхса илчӗ те, питӗ ҫавӑн пек ӑшӑ кулӑпала ҫӗнтерчӗ вӑл. Интернет сасӑлав тетпӗр ӗнтӗ. Вот 58 пин балл пулчӗ. Кайран мана пӗлтерчӗҫ вӗсем, пирӗн Шупашкартан Чӑвашран кӑна мар, питӗ нумай сасӑланӑ, пӑхса ларнӑ урӑх регионсенчен. Вот ҫавна палӑртса хӑварчӗҫ. Кунта эпир хамӑр ӗҫленипе кӑна мар тес пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӑл чӑннипех те темле килӗшмелле ӳкерчӗк ман шутпа. Тарӑн шухӑшлӑ паха фотоӳкерчӗксем ятарласа ӳкернӗ чухне мар, ӑнсӑртран пулаҫҫӗ. Хӑйне евӗрлӗ Раҫҫей конкурсра ҫӗнтернӗ ӗҫ пирки Александр Врашкин тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра каласа парӗ. Кӑҫалтан Раҫҫейре ҫул ҫӳрев правилисене час-часах пӑсакансене явап тыттарма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑнпа тӗплӗнрех Гарант компани паллаштарать. Уголовлӑ кодекса кӑрлачӑн вуннӑмӗшӗнчен тепӗр статья хутшӑнать. Вӑл нумай хутчен хӑвӑртлӑха ӳстерсе е хирӗҫ выртакан ҫул ҫине тухнипе йӗркене пӑсакансене явап тыттарма май парать. Енчен те ҫакнашкал водитель пӗрех руль умне ларса хирӗҫ килекен ҫул ҫине тухрӗ е хӑвӑртлӑха сахалтан та сехетре 60 ҫухрӑм таран ӳстерчӗ пулсан ӑна уголовлӑ майпа явап тыттараҫҫӗ. Ку тӗслӗхре яваплӑх ҫавнашкал пулма пултарать. 200 пин тенкӗрен пуҫласа 300 пин тенкӗ таран штраф хураҫҫӗ, обязательнӑй майпа е пусӑхласах ӗҫлеттереҫҫӗ, икӗ ҫул таран ирӗкрен хӑтараҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Хӑвӑртлӑха ӳстернине е хирӗҫ ҫул ҫине тухнине палӑртакан протокола ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх инспекторӗн ҫырмалла. Енчен те йӗркене пӑснине ҫул ҫинчи камерӑсем палӑртсан уголовлӑ ӗҫ пуҫараймаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2022 ҫула Чӑваш Енре паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавна май Чӑваш Республикин наци библиотеки мухтавлӑ ентешсемпе пӗрле 365 кун проект хатӗрленӗ. Ырӑ пуҫару кашни кунах Чӑваш ҫӗрӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе паллаштарать. Вӗсен хушшинче ӳнерҫӗсем, спортсменсем, актерсем, ҫыравҫӑсем, республикӑн малашлӑхӗшӗн тӑрӑшакан ытти паллӑ ентешсем те пур. Мухтавлӑ ентешсемпе пӗрле 365 кун проект вӑл ятарлӑ сайт. Унта республика аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ ентешӗмӗрсемпе ун тулашӗнчи хастарсене те кӗртнӗ. Меллӗ усӑ курмашкӑн эпир вӗсене рубрикӑсем тӑрӑх та уйӑрса патӑмӑр. Кунта тӗрлӗ социаллӑ тата производство сферисенче ӗҫлекенсемпе паллашма май пур. Унсӑрӑн пуҫне тата ҫак паллӑ ҫынсене эпир районсемпе хуласем тӑрӑх та уйӑрса патӑмӑр. Тата ятарлӑ раздел вӑл «Персоны дня» ятлӑ раздел. Кунта вара кашни кун улшӑнса пыракан информаци. Паян кун кӗрсессӗн кунта паян ҫуралнӑ ҫынсене ҫинчен вуласа пӗлме пулать. Сайтра кашни мухтавлӑ ентешӗмӗр пирки тӗплӗ ҫырса кӑтартнӑ. Вӑл ӑҫта ҫуралнӑ, ӗҫленӗ тата мӗнле ҫитӗнӳ тунӑ тата библиографи списокӗ те пур. Ку сайт, паллах, пирӗн пӗрремӗш январьтенех ӗҫлеме пуҫларӗ. И пӗрремӗш январьте, паллах, кунта пулса пӗрремӗш январьте ҫуралнӑ ҫынсем ҫинчен сведенисем. Унтанпа сайт ҫине тухма пулать пирӗн тӗп библиотека сайчӗ урлӑ тата министерство сайчӗ ҫинче те пур ссылка ун ҫине. Тата эпир чӑваш халӑхӗ ҫак сайт тӑрӑх Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисемпе паллашса, вӗсемпе мӑнаҫланса, вӗсене ӗҫе-хӗлӗпе мухтанса тата малалла хӑйсен ӗҫӗсене те аталантарса пырасса питӗ шанатпӑр. Мухтавлӑ ентешсемпе пӗрле 365 кун проекта Чӑваш Республикинчи паллӑ пулӑмсене тата пултаруллӑ ентешсем ҫинчен пухса пынӑ электронлӑ базӑна тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ӑна наци вулавӑшӗ тӗп архивсемпе 2007 ҫултанпа йӗркелесе пырать. Паянхи кун электронлӑ майпа ултӑ пине яхӑн справка упранать. Ун тӑрӑх кашни ҫул паллӑ пулӑмсен календарьне пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Тӑван чӗлхе Раҫҫей тӗп хулине илсе ҫитернӗ. Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти Верендеев ячӗллӗ вӑтам шкулти Надежда Владимировна Варюхина Раҫҫей шайӗнчи конкурсра палӑрнӑ. Тӑван чӗлхене вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗнче вӑл иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Чӑваш чӗлхипе литературине ӑша хываканпа Алексей Зотиков репортер тӗл пулчӗ. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Здравствуйте. Ырӑ кун пултӑр, сывлӑх сунатпӑр. Эпир сире хамӑр шкулта курма хавас. Тавтапуҫ. Хаклӑ та чыслӑ хӑнасене кӗтнӗ евӗр пирӗн пултарулӑх ушкӑнне те ҫӑкӑрпа кӗтсе илчӗҫ. Тӑван чӗлхене юратасси, ӑна упрасси йӑла-йӗркерен, юрӑ-кӗвӗрен, халӑх культуринчен пуҫланать, палӑртать Надежда Владимировна. Ҫакна мала кӑларса ҫитӗнекен ӑрӑва та унпа паллаштарать. Сурхури! Кӗркури! Ҫитрӗ ӗнтӗ Сурхури! Сурхури ҫитне куртӑр-им? Хирӗҫ тухса илтӗр-им? Сурхури! Пери така! Тепри путек! Эх, Сурхури, Сурхури! Пирӗн мучи Кӗркури тутлӑ терӗҫ чӑх ури. Пӗрлешсе пӑхар-и? Сурхури авалхи чӑваш уявӗ. Ӗлӗкрен ӑна кун вӑрӑмланма пуҫласан ирттернӗ. Ача-пӑча килрен киле ҫӳрет, урайне ӑшаланӑ пӑрҫа сапать. Тарават хуҫасем вӗсене тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйлаҫҫӗ. Каҫхине пӗтӗм ҫамрӑк улаха пухӑнать. Улахра юрланӑ, ташланӑ, вӑйӑ вылянӑ. Хӗрсем ал ӗҫне тунӑ. Каччӑсем хӗр суйланӑ. Паян ҫанталӑкӗ сивӗ. Алшӑнса кайрӗ мучи. Ҫапла. Чехсем кашта ҫинче пӗр-пӗрин ҫумнерех ларсан сивӗтет теҫҫӗ. Хурсем те хӑра-хӑра ҫинче тӑраҫҫӗ. Икӗ урине ҫӗклесен ӳкеҫҫӗ вӗсем. Сурхури, улах, туй, мӑнкун, ака-суха тата ытти те. Чӑвашсен хура ӗҫпе капӑр уявсен йӗрки ӗлӗкрен пурнӑҫ тытӑмӗ пулнӑ. Чӑваш ӗҫлеме тӑрсан ӗҫленӗ, уяв ҫитсен тӗнче курса тӗлӗнмелле савӑнма пӗлнӗ. Тӑван чӗлхене вӗрентекенсен конкурсне Надежда Варюхина шӑпах чӑваш халӑх апачӗ хатӗрленӗ урокпа хутшӑннӑ. Эпӗ чӑвашсен палли этнопедагогӗн Геннадий Никандрович Волковӑн «Салма яшки» калавӗпе урок ирттертӗм. Ачасем урок вӑхӑтӗнче салма яшки пӗҫерме вӗренчӗҫ, хӑйсен аллипе салма тунӑ. Чӑваш халӑх тумтирӗ ҫинчен каласа памалла пулнӑ. Интереслӗрех пултӑр тесе эпир тӗрлӗ капӑрлӑхсем турӑмӑр. Надежда Григорьевна Иванова ертсе пынипе эпир акӑ ҫӳҫ капӑрӗсем, ҫивӗччине ҫакмалли капӑрсем хамӑр алӑпа ӑсталарӑмӑр. Тата хӑлха алкисем, хӑлха тенкисем. Конкурсрах курав йӗркеленӗ. Ӑна ачасен ӗҫӗсемпе, статьясемпе, тӗрлӗ теттепе пуянлатнӑ. Надежда Владимировна ачаранпах вӗрентекен пулма ӗмӗтленнӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере асли пулнӑ май шӑллӑмсемпе йӑмӑксене ҫырма, вулама вӗрентеттӗм. Атте ҫакна курса санӑн вӗрентекен пулмалла тетчӗ, пӗлтерет Надежда Варюхина. Вӗренӳ тытӑмӗнче вӑл чӗрӗк ӗмӗр ӗҫлет. Ансат мар пулин те ҫак ҫула суйланӑшӑн пӗртте пӑшӑрханманнине калать. Чӑвашла калаҫасси чи малтанах ҫемьерен килет. Енчен те ҫемьере калаҫаҫҫӗ пулсан, ача пахчинче калаҫаҫҫӗ пулсан, пире шкулта чӑвашла малалла калаҫма, ачасене аталантарма ҫӑмӑл. Ачасем чӑнах та юратсах вӗренеҫҫӗ, чӑвашла вӗренес килмест тесе калакансем ҫук. Надежда Владимировна урокӗсем парта хушшинче кӑна иртмеҫҫӗ. Кунта пӗлӳпе пӗрлех тӗрлӗ ӑсталӑха алла илеҫҫӗ. Эпӗ чӑваш чӗлхи урокӗнче тӗрлеме вӗрентӗм. Эпӗ салфеткӑсем тӗрлетӗп. Ҫакӑншӑн Надежда Владимировнӑна эпӗ тав тӑватӑп. Тӑван чӗлхене вӗрентекен Надежда Владимировна вӗренекенсемшӗн те, ӗҫтешсемшӗн те тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртмалла. Эпир Надежда Владимировнӑпа мухтанатпӑр. Вӑл хӑйӗн уроксенче чун парса ӗҫлет, чӑваш чӗлхине юратма вӗрентет. Надежда Владимировна питӗ лайӑх вӗрентӳҫӗ. Урокра вӑл пире чӑвашсен паллӑ ҫыннисем ҫинчен каласа парать. Уроксенче эпир сӑвӑ ҫыратпӑр, кластер, синквейн тӑватпӑр, юрӑсем юрлатпӑр. Надежда Владимировна хӑй те питӗ хитре юрлать. Манӑн та Надежда Владимировна пек учитель пулас килет. Чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас тӗллевпе Мӑн Сӗнтӗр шкулӗнче чылай ӗҫ пурнӑҫланать. Сӑмахран, кашни ҫулах чӑваш юррин фестивалӗ иртет, «Шкул вӑхӑчӗ» хаҫат тухать. Вӗсене йӗркелессинче тӑван чӗлхене вӗрентекен Надежда Варюхинӑн тӳпи пысӑк. Чӑвашла эп калаҫатӑп, вӗренетӗп чӑвашла. Аннене савӑнтаратӑп, эпӗ кунсерен ҫапла. Маттур, Максим! Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Асам кинофестиваль иртсе кайрӗ пулин те хӑш-пӗр ҫӗнтерӳҫӗсем ылтӑн кӳлепене илсе ӗлкӗрейменччӗ-ха. Ҫак кунсенче «Святыня Чувашского края. Национальный костюм» кинофильм режиссерне Ольга Лаптевӑна тата унта ӳкерӗннӗ Етӗрне районӗнчи Пилеш фольклор ансамбльне чысларӗҫ. Вӗсен ӗҫӗ чи лайӑх документлӑ фильм номинацире ҫӗнтернӗ. Етӗрне районӗнчи «Пилеш» халӑх фольклор ансамбль ушкӑнӗн асамлӑ юррисем кинофестивале те, тавралӑха та илем кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ онлайн-форматпа кӑҫал пиллӗкмӗш хут иртрӗ. Куракансем те, тӳресем те чи лайӑх документлӑ фильмсен хушшинче Ольга Лаптевӑн ӗҫне палӑртнӑ. Лучший документальный фильм. Ку фильма кӗске вӑхӑтра хатӗрленӗ. Ҫапах та эпир ӑна чунпа тума тӑрӑшрӑмӑр, тет ӑста режиссер. Етӗрне районӗнчи Чирӗккасси ялӗнчи культура ҫуртӗнче ӳкернӗ. Кинофестиваль чылай кинофестивальте ҫӗнтернӗ, гран-при илме те тивӗҫнӗ. Чи лайӑх режиссер ӗҫӗ тесе нумаях пулмасть Алжирте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте палӑрнӑ. Чӑваш тумӗпе Итали, Франци кураканӗ те кӗҫех паллашма пултарӗ. Не оторвать глаз и не отнять рук от этого чуда. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Олег Цыпленков. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.